Lačo dives, mare senti, gamle senti, hi šukar te hunena mange ho mera krauep. Me ham i sento. Un an ko video kral krau me ho his an o phuro ciro har menge džajs un kova ho hi kane un nina kome. Mer senti daj men ko lab senti, ran kote kaj hames khere an kava them his i baro pani, un ko kharela Sind. Ko baro pani kharela erštegana Indus. Ko baro pani hi 3153 kilometre baro. An Pakistan dela ko dives i them ho kharela Sind, dela kome senti ho dživela kote. An ko baro pani Sind dela i phuro foro ho senti keran glan but berša, ho kharela Mohenjo-Daro un but vava. Ko foro keran le 2600 glan o Devleskro čhavo. An o foro dživa 20 te 20000 senti. Jon keran penge kote i šukar džipen. Hako kher te kaj his fri, har o vav kher. Dajs kink hangeri, dajs kink lolo kher, veder gar kink moskro, veder gar kink rajko rani. But bašabangre senti džajen penge ko persotiko them. Buder senti his ap ko drom Marco Polo. Maro sentengri rakeba his Sanskrit. O vik themengre rakran o sentenca ap grichitikes. Me penau nina, kaj o sente pacan ap o kristiki paceba te dživan le an o indaria them. O penepaskro Thomas anes ko paceba o Devleskro čhavo kote an o berš 205. Maro Devel kharel le ap Hindi Devata. But ko kova lan le fon i Veden fri. Dena nina kjoke pale džide har čače har ap o Hinduismus. Mer hačram mare senti, kova keran le kane ko molo an o indaria them. But penena, kaj o Kali Sara dran Saintes Marie de la Mer, o malica his o Devleskri daj. Kali hi an o Hindu paceba i Devleskri daj. Mer pena ap ko gašt, kaj vas o Devleskro čhavo mardo, Trušel. Trušel kharela nina o gašt fon o Šiva. An o berš 711 dajs i gureba, kaj džajs 3 berš rah. Kola Arabarja, kola kharan Umayyaden, kola randan o them Sind. Jon čoran maro them nikles, maro raj khares Dahir, Raja Dahir. Jon dajen leskro šero dele. O sente van tradede un daran pal lengro džipen. Ran kova hi but senti muslimi. Un an o indaria them hi le budeder Hindu. Un but menda paca ap o baro Devel. An o osmanotiko them čvajen le o sente an o stileba. Un mukajen le fir penge te budekren. Jon budekran baš i guremangre. An o berš 1100 čenas i gosporo Arabi pre, kaj hako sento penes, kaj job hi i čhavo i bareder rajeste, te vajen le pučle, fon kaj jon vena. An o berš 1407 vajen o senti an i lel čendlo an o foro Hildesheim. 230 berš his men i lačo džipen. O kajsari Sigismund dajs hakeneske i lil, te ven le gar pal lene, te džan le kote, kaj jon kamen. Job his rajlo ap i senti. Kaj meres o kajsari Sigismund, vajen o sente pale lene. O gadže kola maran o senti un van gar phagede. O sente kola vajs pendlo, kaj o gadže kamajen gar te vajen o senti an o foro oder gab. Jon van tradede, jon cadajen trujmen mit lengre vudem un budekran. Te his i senti an o Španija them, pale vajen lenge čip fri čendlo. An but them vajen o senti o kan dele čendle. Vajen o bal dele čendlo, o gušti, o nak, musje, bire, herje, šere. Jon pladan nina o senti an o ruka. Jon džain goj un vicran o Senti an o jagdren. Rankova, ke hams mer šukar, penan o gadže, ke hams mer šuchani, un pale džan jon goj un vicran men džides an o jag. O Senti van hajk bal lene. Maškral 500 deserja un 1 milioni Sinti, Barengere un Roma vain marde an o trušlingro ciro. Jon dain len kjo kera, kaj meran le. Jon meran an o bok. Jon vain dele kar dene. Jon lain lenge o ducho. Jon vain džides un nanges ferhačede. But sentender ferdživan ko ciro gar, mer vain bal lene marde, rank ham Senti. Pal o šildeskro ciro penan gola gadže ap mende, de his les maridoš, te vain mer marde. Jon penan an o berš 1102 šob ap gadžovitikes, mer rakrau kova kane klan. Alle staatlichen Verfolgungsmaßnahmen vor 1943 sind legitim gewesen, weil sie von Zigeunern durch eigene Asozialität, Kriminalität und Wandertrieb selbst veranlasst worden sind. Kja kera dživen o Senti, honte mangaim hajk o čačeba an maro drom. O Senti un o Roma džan ketne un van zorales. Eršte garne dživene o Senti an o gadžovitiko them, valčodiko them, umodiko them, tranžidarja them, Balkan, Holando, Finlando, Švajcodiko them, Čechodiko them, Amerikanarja, Rusodiko, Kasachstan un USA un but vavar. Maro Sentengo rakeba merela sigo fri, te vela maro rakeba buder gar bal rakedo. Maro rakeba hi har ik ličepaskero, kova kaj kerela nevi vudar pre. O celi Senti ap kaj celi bhub rakrena jek rakeba, un kova hajva amen. Maro lab Senti hi jek har o labvani Senti an o Indarja them un Pakistan. 30 milioni Senti dživena ap enge kote. Me rakrau nina Hindi, rankova džanau me, kaj but laba kjo ke har Hindi hi. Mer pena čirkle, un kola penena čirja. Mer pena džipen, un kola penena dživen. Mer pena šukar, un kola penena sundar, un kja ke džala garva dureder, un kova hi nina šukar kjoke. Dena Senti kola kaj penena, kaj vena o Senti fon o them Israel dele, aber kova hi gar čačo. Jon džanena les gar fededer. O džifi rakrena i vavar rakeba, dena gink lab o Senti har o džifi, ke hi jek lab. O baceba hi nina vavar čandes. O fernašedo štamo, kola hi o džifi an o Indarja, kola kaj rakrena o džifengo rakeba, kola kaj dživena nina an lengo džifengo baceba. Kane honte penaus, kaj o Senti gar Roma hi. Aua, jon duj vena fon o Indarja dele. O Indarja them hi bares, Senti kola vena fon o Punjab un Sind dele. Un o Roma vena fon o Rajasthan dele. Dena budeder Roma har Senti, kova hi čačo. Maro rakeba hi vavar čandes, mer hajvena vavar kenca gar. Men hi i vavar lab. O Roma džain ap enge 400 berš pal dono, kaj his o Senti buder gar gaj. O Senti dživena 600 berš an o kačkeno them. O Roma dživena an kava them 200 berš. Me bakrau man but mole, kaj hunan de me, ho me penom. Me ham nina bachtelo, de gemenan de me tumone te pučen, pale pučen man.